أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Watukufu wa Islamu, ngaridjo undjia o wakati nda unu wo, harimwa ze pvuwe nne ikao ngasinazo o wakati unu, ripveze sheleze minuti raha zedjahisa, ngasina pvuwe ya mwando, ndize ndrongoo mfukare, sept choses, yandzo mndru yazitawe rangu ndapvasa, ika ngena ndzima apvo mndru apveze yatubiye, yastaghfiru rangu ndapvasa, rahe masihu yahe nisfu Shaabani, yadjo ukaya nde lundi le 6 mars, wo masihu ulawana no mwezi oharimwa ye duniya Maka, Farantsa, sha walio Ngazidja na Maore na La Réunion, iho ngedjo uka nde mardi idjo uka 7, au ka ngwao en retard usiku dzima, iyo nde namna wotsodo ukaya en retard harimwa ye duniya. Watukufu wa Islamu wa kheri wa imani, ngarombao Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri, Mwenyezi Mungu yarinike bahati ndjema, Mwenyezi Mungu yarinike maesha mema, Mwenyezi Mungu yarinike unono. Iyo nde pvuwe ya mwando ridjo uka uhadisi ndeze ndrongoo mfukare, haina mndru yazinote, e uka ze ndrongoo izo eka mndru kadjatubiya, mndru kasamihilwa e madhambi e masihu yahe nisfu Shaabani. Mwenyezi Mungu ye udjuba oharimwa o wingu wahe duniya, hasamihi ye ziumbe zahahe, badi ye wandru mfukare, sept personnes, wao Mungu yeka wasamihi, au sept qualités, Mwenyezi Mungu yeka wasamihi, eka mndru kadjatubiya avant yahe masihu yao. Pveza udjuwe ze ndrongoo izo, upartage vidéo, peut-être ngawe na mwananyaho, au mndru ndawe, au mndru wa famille, au mwandzani, ulo na ndrongoo yapvo, yapveze ishiliye, yatubiya apvaha, yadjasamihilwe madhambi, yitsongeze Mungu amnike za kheri. Haizo, iyo nde pvuwe ya mwando. Ye pvuwe ya pvili ntswandza niletse, nde pvuwe yahe exemplaire mbi, au rambe nde proverbe ya kishetwani ya shikomori, o mwezi wa Shaabani unu wadingo zamba, ya ukana hari sukari nge ibalwao, zina zirendwa sukari, quel sukari qui s'en parle, iyo nde point numéro 2. Ye point numéro 3, nde zadjiri oharimwa e loteli Zara iho Moroni, zahe mzungu no wa Komori. Ye point numéro 4 nde aya ya Qur'ani, هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Watukufu, tsisa tsidjusa ye point. Ngamwandiso ye pvuwe ya mwando ilo na ndrongoo mfukare vite fait. Nde masihu yahe nisfu Shaabani. Yadjo uka nde lundi 6 mars, insha Allahu Taala, Mungu arihene mo, riwaswili masihu matukufu yao. Amin. Wandru mfukare, wo kwasamihilwe madhambi, e masihu yao. E wa mwando mushrik. E wa mwando mushrik. Nde haina mndru ushiriki Mungu, yatsutubiya rahe masihu yao nyendjadje. Iyo nde ya mwando. Na mwandzi mushrik. Mushiriki dje? Haina mndru udingo enda yewona wagangi. Mndru udingo enda yewona walimu wagangi, wamremeya lebao, wamremeya tsidjinyora. Mndru pvoko katsu amini dua. Yeka amini Qur'ani. Yeka amini dua. Sha izo ya amini yo ugangi, mushrik. Mndru pvoko wo nde wa mwando. Haina mndru ufanyo ndrongoo za ushirikina. Yaani, yazaye, yende yawone mgangi yamfanyile ndrongoo. Mndru ya amini ndrongoo za ugangi, marabu, na ugangi, na marabu. Haina mndru pvoko hazaye tsoenda yawone wagangi, wamfanyile, au wafanyile mndru uadui, o wandru wao, wo kwasamihilwa e masihu yahe nisfu Shaabani. Iyo nde numéro 1. Haina mndru ushiriki. Wa haina mndru udingo ende wona wagangi, lazima aziye apvasa. Shirk, iyo nde ya mwando iyo shirk, wandru waabudiyao madjini. Wadingo wambe madjini na yabaki ho dahoni. Haina ndrongoo wandzo wafanye mpaka watsahe ruhusa ne madjini ya wafanye ushirk. Awe masihu yao yehidja, waundria kwadjatubiya avant, wo kwasamihilwe madhambi yahao. Eno wandru wadingo waabudiya madjini, ngo harimwa shirk. Walona ze nguo za madjini, o malahoni hao, watsuzitowa, e masihu yao yadja. Na pvo ngapvo malaho ya Wangazidja na Wandzuwani na Wamwali na Wamaore, ngayo mendji malaho yao. Walona ze nguo zahe madjini wao, walona zisahani zahe madjini izo. Haizo, mndru ulo harimwa shirk yatsutubiya, yalisha avant yahe masihu yao. E masihu yao yadja undriha, mndru toujours kadjarantsi hwabuda madjini. Kadjatowa ze nguo za madjini zila, kadjatowa zisahani za madjini zila. Yapvo nge harimwa shirki, kadjatubiya. Astaghfirullah al-azim. Iyo nde numéro 1, mushrik. Mndru pvoko nge harimwa shirki. Haya, ndo wandru watriya ze hirizi, wamba uka ze hirizi zila nde ziwahifadhwiyo harimwa e maesha yahao. Sha kwatsu amini Mnyezi Mungu. Wandru warenga uka hirizi, alaka tamaim, watriya ze hirizi, wafikiri warenge uka zila nde ziwahifadhio, kwatsu amini uka Mngu nde uwahifadhi, yo shirki. Ngawatiyao ze hirizi zo mihononi hunu wazifungu. Ngawatiyao ze hirizi zo harumwa ezi uno eshi uno wafungu. Hama nde ma Afrika wendji, ika hwende Senegal ngodjo ziona, watiya mahirizi mendji mendji ezi uno, watiya mahirizi mendji mendji ye mindru, ngapvo watiya ze hirizi izo, ngapvo wende warenga zindru za hirizi, walembeza pvo nyumba dju, uka hari hirizi ila nde hifadhio le daho, yani kwatsu amini dua, uka mndru usoma Suratul Bakara ho dahoni, kwatsu amini uka pvala ngapvo dua mtrume yatowa, kwatsu amini ze dua za uzunguwa, kwatsu amini dua za shijabu, kwatsu amini Kur'ani wala dua, sha ngwaamini ndrongoo za shirki, wandru ngwao ngapvo malaho mendji yahatru ya Ngazidja, wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Maore, pvwa malaho mendji, mndru apartage video yinu, wafungu zindru pvo mlango dju za hirizi, warenge zindru na mapapier wandziha zindru walembeza, ngapvo walembeza, ngapvo warenga zindru wandziha zindji zindji watra mo poshoni, wanikiwa no wagangi wandziha zindru watra ho poshoni, ngapvo wanikwa zindru zandzihwa zindji zindji watra ho ntsini mo mtawo, hari pvala ngedjo kaudja na mahaba, ngapvo wanikwa zindru zandzihwa zila Mwenyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani, من شر النفاثات في العقد, nda zila zifungwao zifusi, zisenda zandzihwa, zifungwa, zifungwa, watru wanikiwa, walembeza harumwa malago yao, wale wafungiwa mwana shitru wanikiwa, watiya ntsini mwa godoro, ula afungiwa mwana shitru arendedje, atiya ntsini siji havi, ula anikiwa jeje, atiya hunu ntsingoni, hari hirizi ile nde imhifadhio, wengine watiya hunu ile nde hari nde imhifadhio, wengine watiya hunu harimwa shiuno, wengine watiya mindruni. Haizo, mndru ulo harimwa ndrongoo za shirk, ikao mndru nguabudiyo mndru, au nguabudiyo mba hindru itsotsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyo nde groupe ya mwando ikao, ika mndru nge harimwa ndrongoo yao, kadjatubia, yalisha, raha emasihu yao yedjadja, yapvo mndru kasamihilwa emadhambi yahe emasihu yao. Yapvo haina mndru ulo nayo ndrongoo iyo, Mwenyezi Mungu nadjeleshiye darasa yinu, yatsike mdjewiri, yatsikane kiburi, ba izo nde za Mungu, izo nde za mtrume yahamba, mndru yadjitapiliye, yadje yake pvwadzima, no wadjoka usamihilwa emadhambi yahao emasihu yahe nisfu Shaabani, mndru yarantsiye ndrongoo yinu, ika nge harimwa ndrongoo za shirki, mndru yarantsi. Miongoni mwa shirki, ngapvo mndru ikao omwezi unu, wodoheze madjini, wapare marauhani, wapara hari ze matumba, ngwawatsahao ruhusa, ili wadje wafunge Ramadhani, yapvo mndru udjofanya ndrongoo hama ndizo, apvo nge harimwa shirki, yapvo utsizifanye, ika uparo zifanye mezi ya emaha yapvira, apvasa inu ziya, utsifanye ndrongoo djizo, hauka pvo ngoabudiyo madjini, Mwenyezi Mungu hamba, ومن الناس من يعبدون الجن, pvwa watru wako waabudiya madjini, من دون الله, pvatsina Mwenyezi Mungu. Haizo, wandru wali ngwaabudiye madjini wao, wakodofanya omwezi unu wepare madjini, ukana ngwawalahao, ma ngondo wafunge tumu, astaghfirullah alazim, yani ngotsaho idhini na djini, ngotsaho autorisation na djini, ye djini undo udjuka utsaho autorisation naye, ne yaumba djini, nde yaumba mwanadamu, Mwenyezi Mungu harumbu si wanadamu, haumbu madjini, no Mungu haritukuza raha ne madjini. Mwenyezi Mungu hamba, ولقد كرمنا بني آدم. Mwenyezi Mungu hatukuza mwanadamu, si wanadamu si watukufu raha ne madjini. Yapvo mwanadamu, yoparoshiya mtrume djini, kapvatsi mtrume djini. No mitrume wadja wakaugide madjini, wakaurigide si wanadamu ne madjini. Mtrume Sulemani akahendese madjini, Mtrume Muhammad sallama, ye madjini wadjo hahe wasilimu, hata msihiri nguwo Maka pvo, Masjidul Jinni, ye madjini wakahudja weshiliye Kur'ani, ye Kur'ani yeleza, Suratul Jinni ngiyo yapvo, suratu, yani, ze sura ngizo yapvo, we madjini wadodja wesilimu, si wanadamu, ndasi nakaudu wasilimisha, si wanadamu. Halafu mwanadamu ngwaabudiyo djini za barindini, utsahe autorisation na djini za barindini. Haizo, iyo nde numéro 1, ngamdjo vumbua ye groupe numéro 2. Ili nipveze nende haraka, nitimizi ze point, ze ndrongoo mfukare ikao, ika mndru ngena ndzima apvo kadjatubia yastaghfiru, apva yaho usiku wahe masihu yahe nisfu Shaaban, mndru kasamihilwa emadhambi, yapvo mndru napveze atubie, iyo nde point numéro, iyo nde ndrongoo ya mwando, ngamvumbue endrongoo ya pvili. Apva nidja vumbue ya mwando, ngani mwisoni mna suala. Yeze ndrongoo nazivumbua harimwa e point ya mwando yinu, ze ndrongoo nazivumbua izo. Owakomori ngasinazo au karitsinazo? Namnidjibu. Eka hukubali uka bo fundi Wakomori wendji ngwao nazo, ngodjo taje emu ya utrena commentaire uka bo fundi, c'est vrai, ze ndrongoo izo ngizo na wandru wendji. Yani, ndjamba ndasi sontsi pia, sha ngizo na wandru wendji. Bo fundi, eka ngizo na wandru wendji harimwa e communauté, tiye commentaire uzambe uka ngizo au kazitsi. Wandru waabudao madjini. Wandru watriyao ze hirizi, uka zila nde ziwahifadhwiyo. Walembeza ze hirizi mo mabandani, waleza ze hirizi mo modja, watra ze hirizi mo mitaoni, watra ze hirizi ho mikobani, uka ila nde djoka humuhifadhwi. Owa, ani, nde washiriki ye Mnyezi Mungu, owa aminiyo owagangi, mpaka wende waone mgangi. Même mndru ngwandzo yaloze mwana, mpaka yende yaone mgangi, hari yamwangaliliye nyora, ne saya, astaghfirullah al-azim. E inu nyora ndayi, e inu saya ndayi. Mtrume hamba mndru afanye istikhara, mndru afanye swala ya istikhara. Halafu mkomori kutsu amini, uka mtrume hamba ufanye swala ya istikhara, Mngu yahonese, yahubuliye ze ndrongoo, eka zo ndjema ngudjo hutulize roho udjiliwe nizo ukontinye, eka zo mbi ye roho ngedjo ushanje uziye, yaani kutsu amini uka ngapvo mbeno amba istikhara, sha ngundo awone mgangi, hari yahwangaliliye nyora, yahwangaliliye mwezi, hari ye usuku woka utsi mwafaka, huwa udjuwadje? Wanga wakomori wendji wako amini ze ndrongoo za shiriki izo, ukana hari ye mwalimu, hari amwambiye uka usuku woka tsi mwafaka. Yezi nazidjula ndawo. Hari amwambiye ukana, ye mndrumme woka tsi mwafaka. E huzidjula ndawo uka katsi mwafaka. Yaani hari amwambiye ukana mndrumshe woka tsi mwema naye. Hari yewe huzidjula ndawo. Kurantsi hwenda waona wandru weshiriki Mungu, tsimuzisani le suala ilo, c'est vrai ou c'est pas vrai? O wandru wao ngwawo harimwa e communauté yahatru, au wandru wao kwawatsi, ilo ndile suala la mwando, o harimwa e point ya mwando, tsimuzisani ngizo, wandru wao wavavo, ntrongo zo zavavo, au kazitsi, o walo ne zisahani za madjini, ne zengo za madjini, na izo pia, ngizo, au kazitsi. Tsimuzisani le suala ilo. Watukufu wa Islamu, ngarendao harimwa e ya pvili. Uka ramba sept choses, ndrongoo ngapvi, ndrongoo mfukare, ika mndru ngena ndzima apvo, mndru kadjatubiya avant, mndru kasamihilwe madhambi yahe, e masihu yahe nisfu Shaaban. Yawe wandzo asamihilwa, na taweze ndrongoo mfukare zinu. Eka hado zifanya, yatubiye rangu dapvasa. Bo fundi yafanye, ndo tso swali raka mbili za tauba. Yatiye niya uka Mnyezi Mungu nisamihi ndrongoo fulani nakaudo zifanya, tsisa tsitubiya, basi mndru yaziye, apvo bahi. Apvo tsofanya leo maudu usha ze ntsiku zinu, upveze udja ne tauba, uswali raka mbili, utawaze, Mtrume nde hamba, haina mndru yafanya dhambi, yatawaza, yalekeza wo udhundro, atawaza feti, aswali raka mbili, atubiya, Mungu ye humsamihi, yapvo apvasa ngawe ne bahati, raha ye lundi, ye djadja, raha ye lundi 6 mars, ikao uku wo masihu, ushelewa ye mardi, ngedjo uka masihu yahe nisfu Shaabani, utsimidze yadja hule hasara, uka kusamihilwe madhambi yaho. Pveza pvaha uswali raka mbili za tauba, udja ne tauba Mungu usamihi, ile masihu yaho uke mrahafu, udjo undjio harimwa wako samihilwe madhambi. Iyo nde wo ndo wandru wa mwando watso samihilwa, ndo wandru mushrik, walo harimwa ndrongoo za ushiriki Mungu, watso zirantsi. Wo wa pvili, qualité ya pvili, deuxième qualité, watso usamihilwe madhambi yahawo e masihu yahe nisfu Shaaban. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukana mushahin. Ndo wandru wayili wamanao. Haswa ndo la ulona e roho mbi swafi. Mtrume hamba harimwa hadithi ukana yaghfiru. Mungu ye usamihi wandru e madhambi usiku uwo, ويترك أو ويضع أهل الحقد لحقدهم. Mnyezi Mungu ye urantsi o wandru wa roho mbi, hawarantsi ne ze roho mbi zahawo, ukana mtsoka na ze roho mbi zahanyu, katsuwatriyo harimwa wandru ya wasamihiwe madhambi. Subhanallah al-azim. Ndawo ndo wandru wendza ze roho mbi, pvokawo ngwaona roho mbi, mushahin. Ndo wandru pvoko ngwamanao ha roho mbi, watru wasimana na roho mbi, wahara ya usamilihiana. Au wola hara ya samihe mwananya. Eka wewe humsamihi, ye haharaya, apvo ngodjo samihilwa e madhambi wewe. Yeye yaharaya, apvo yende tsidjo samihilwa e madhambi. Subhanallah al-azim. Yaani, Mtrume nde wambo al-mushahin. Watru wayili wasimana, watru wayili wasimana, wo harimwa umani, eka kwadja suluhu. Eka kwadja suluhu o umani wahawo uwo, ye masihu yahe nisfu Shaabani idja, wandru wawo kwatsu samihilwa, Mtrume hamba, Mnyezi Mungu ngurontso wandru wahe ze roho mbi, ne ze roho mbi zahawo, katsuwatriyo harimwa e liste yaho wandru wasamihilwa. Iyo nde groupe ya pvili, ikao wo kwasamihilwa e madhambi yahawo, ye masihu yahe nisfu Shaabani. Nganimuzisoni mna suala tsena, raha ne djadje groupe ya raru. Nimuziseni mna suala mtiti uka harimwa e groupe ya pvili. Wandru pvoko ngwaona imani wo kwa suluhu. Ngwaona roho mbi pvokawo, ze roho zahawo zo mbi, hata wo hwambiya ukana, kana usamihi, ye mosa ngudjo zundra yapvo. Ngapvo wakomori wawaswili daraja ze roho mbi zahawo, wo ugarde umani, hata wo hambiya mndru ukana, ye mosa ngudjo zundra yapvo. Ule, ani, ça veut dire ngudjo fano umani ula, Hata ola uhoso ye mayiti ngudjo parisa o umani ula ho rohoni ula kaudjalawa. Ngapvo wandru wakorukana roho mbi keli wasu daraja ukana, hata eka hafu utsende madzihoni hahe. Ila swala ya uswali ya mfu utsende. Ila dua ya uombela mfu utsende. Ngapvo wandru pvoko ngwaona roho ndziro keliyo ya hikdi na raji na heni. Mtrume nde hamba hikdi, pvwa wanadamu pvoko wona heni. Heni ya roho mbovu na roho shifuba muro shende sha dépenser. Hikdi. Yaani yo heni. Na shifuba sha muro sha dépenser. Haizo, wo kwandza wasamihi mwananyawo, wo kwandza wasuluhu na mwananyawo, wo kwandza watowe ndrongo rohoni, sha wo tsozi hantsi yapvo, na weka mdru hantsi rancune ho rohoni. Kadjazitowa ho duniani, ukana udjo ndjiye mbepvoni. Kwa Mwenyezi Mungu hamba harimwa Qur'ani, "ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا." Wandru wadjoka undjiya mbepvoni wawo, Mwenyezi Mungu hatowa ze rancune, hatowa ze heni, hatowa ze raji, hatowa ze roho mbi, oharimwa ze roho zahawo. Ngwadjoka undjiya mbepvoni uka ngwadjoka wasawara hatsiwa ze roho ndjema, wasamihi ze mbi warendwa, wasamihi ze kufuru, wasamihi ze djamaa, wasamihi ze fami, wasamihi ze djawo. Sha wola udjoka bala ze rancune izo nda iho, yapvo ngondo andjenda, uko mbepvoni hu ngandzo wandru wendza roho ndjema, ngandzo wandru wendza roho nyitwahirifu, ngandzo tsi wandru wendro na heni mbepvoni, kena ukira. Haizo, watukufu, raha ne djadjo harimwa e groupe ya raru, ngamdjo unisamihi, nganimuzisoni, e groupe yinu harimwa wa Komori, ngamfikiriyo ngwao wanga, pourcentage nga. Ngwao mbapvi titi, 5%, 10, ngwao hari na hari, 50%, 40%, hau ngwao wendji bo fundi, wa dépenser 60% ngwendao, hau 70 iho ngwendao. O wandru pvokao, wona heni, na raji, na nyimani ikao, wo kwasamihi mndru. Même mndru wa fami, même mdjomba hahe hamba kana msamihi, kana msamihi. Même mdzadze hahe hamba kana msamihi, kana msamihi. Ngapvo wadzadze ka wamana no wana hawo wawazaya, kwatsu warongoza hata pva. Ofu ngapvo, mdru nambiya c'est vrai, c'est pas vrai. Yeka kweli udjo ntrina jemwe. Ngapvo wadzadze wamana no wana hawo. Bahari hatsaha mdrumme, ye mdzadze kadjadjibwa ne mdrumme we. Hari mdrumme kadjala ho mdjini. Hari mdrumme kadjala mahala hudzima ye naye, owadzadze wawo wa nerveha, ngapvo watsola uliyo wana hawo. Hata mwana ye para kwatsu djibu. Hama wasawa watowa kwatsu walauliya, wamana neze damu zahawo. Ngapvo wamana no wadzadze hawo. Ngapvo wana wamana no wadzadze hawo. Ngapvo wana, hari mdzadze hahe ngudo mrongoza, hau mdzadze hahe ngudo djau, hau mdzadze hahe tsidji kadja mwangaliya, hari mdzadze hahe kadja mhuliya, mdzadze hahe kadja mfanyiliya mashuhuli, wamana no wadzadze hawo. Katsu rongoza mdzadze hawo, bari mdzadze hahe kadja mfanyiliya djau, mdzadze hahe kadja mfanyiliya pvo yaka moto, tsidji pvo yaka jeune, tsidji pvo yaka dje. So, wo mdzadze hawo. Reka ufanyiliya, reka kadja ufanyiliya. Ye udjo shinda ulipve mezi shenda, 9 mois, ho mbani ha mdzadze hawo. Eka haulele, eka kadja ulele, eka hauwashiya. Kuna ushinda ulipve hata seconde, ho mbani waka ho mdzadze hawo. Haizo, animuzisoni mnambiye, ewo wandru, c'est vrai ou c'est pas vrai, harimwa si wa Komori wendji, walona ze heni izo, ne ze raji izo, ne ze nyimani izo, pvoko ngwa wasule masihu ya Lailatu Nisfu min Shaaban, mndru adjazilwa katsusamihilwa, he raji ne heni, walona yo morohoni hawo. Tsimuzisani, e ngwao wanga pvo harimwa wa Komori. Ngwao mbapvi titi, ngwao karibu, hau wa dépenser 60 ho ngwao wendao, e ngwao pourcentage ngapvi mmonao, harimwa ze roho, e namna izo ziliyo, na nyimani ho malahoni zandjiya, wandru watsokiri wasuluhu ho malahoni. Ngo pariswa hata daho dzima, ngwamanao, kweli haundra, ngo pariswa hata daho dzima, wanashe waili wa mbaba moja, mama moja, kwatsu lauliyana, kwatsu ambilana hadisi, kwatsu djulana hali. Ngo pariswa wandru, son frère et sa sœur, mndru amana ne mwanamshe wahe, ola amana na sa sœur, ola amana na son frère, kwatsu lauliyana, kwatsu djulana habari. Ngo pariswa matati, kwatsu lauliyana, ngo pariswa tsidjindrini, kwatsu lauliyana, ngo pariswa mdjomba, katsu lauliya ho dahoni, ola amana na mdjomba, ola amana na ndopvi, ola amana ne djau, ngo pariswa hata wala wambao ude mabamhe, yaani mdzadze katsu lauliya e mndrumme wahe mwana, pvahe mwana katsu lauliya mbaba wahe mndrumshe, yaani umani undjiya, hata wola mndrumme yalola ho dahoni, katsulauliya mdzadze, katsulauliya mbaba, pvahe mbaba, pvahe belle-mère, na beau-père, katsulauliya damuhe, katsulauliya ye mdrume, katsulauliya mdrume wahe mwana, katsulauliya djao, pvahe nyimani zindjiya ho malahoni, nyimani za bizari, zitsambaza ye malaho, kwatsutsaha wa suluhu, nyi unu hata ngapvo wapveha wa mdrume, ze suluhu zo kazitsukiri. Ngapvo na wanawashe wa mana, watsaho wandru waume suluhu, hata wandru waume wamba, kapvatsi suluhu, kapvatsi suluhu. Ngapvo na wandru washe wa mana, wandru waume watsaha suluhu, hata wandru washe wamba, kapvatsi suluhu, kapvatsi suluhu. Ngapvo madaho yatsambaliyana, yamanyishihana, nyimani ziya, usuluhu zitsulo malaho ya uya suluhu hata, kapvatsi shawiri. Iyo nde mana nimuzishaoni nidjo harumwa e groupe e ya raru, ili ntimizi ze groupe ntsanu, ni ze groupe mfukare, nitimizi ze